Бармышьаа уажәшьҭа ирымоуп рхатәы автобус. Ари жәабжь бзиоуп, ҳәарада, ақыҭауаа рзы. Аха зегь раасҭа автобус иеигәырӷьаз ашкол хәыҷқәа роуп. Даараӡа сгәы иахәеит абри автобус изҳарҭаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара 11-тәи акласс салгеит, аха раԥхьа ҳара иаҳцәыуадаҩын ашкол аҟынӡа ацара, ҳмашьына аныԥхасҭахоз алшон, шьапыла ҳанцалозгьы ҟалахьан, уи азы даараӡа сгәы иахәеит, са салгеит, аха ахәыҷқәа ихрыхьӡаз абри амашьына. Ишдыру еиԥш, Бармышь ақыҭаҟны ашкол ыҟаӡам. Убри аҟнытә араҟа инхо ахәыҷқәа еихшаны ааигәа иҟоу ашколқәа рахь иныҟәоит. Урҭ реиҳараҩык Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит. Дара есҽны ашкол ахь ргаразы ибжьан автобус, аха уи акыр шықәса ахыҵуан, иажәит. Убри аҟнытә аҭаацәеи арҵаҩцәеи ақыҭа анапхгареи Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ишҟа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, Бармышьаа рхәыҷқәа ҳамҭас ирыҭоуп автобус ҿыц. Абри ақыҭа иалҵны, егьырҭ араионқәа рҿоума, егьырҭ ашколқәа, ашкол аҟамзаара иахҟьаны аҵара зҵоу ахәыҷқәа даара аҿырԥш бзиа аадырԥшуеит, рааӡароума, реихьӡарақәа рылоума. Иазгәасҭар сҭахуп, сынтәатәи аҵара шықәс аихшьала гәаҭаны, медалла ашкол иалгаз рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу ақыҭа Бармышь иатәу Бениа-ԥҳа хәыҷы, Бзыԥҭатәи актәи ашкол иалгаз, абри ахәыҷы лхатә џьабаала медальла ашкол алгара лылшеит. Убри иаҳнарбо рацәоуп, ақыҭа школ иахьа аԥсы ҭоуп, ақыҭа школ иахьа адгылара аҭахуп. Ахәыҷқәа, аҵарамш шәҵааит, излаалшо ала аҳәынҭқарра иахьа ақыҭа ашколқәа иааидкыланы ацхыраара рынаҭоит. Сгәы иаанагоит, ари алҵшәа бзиа аиуп ҳәа. Хаҭала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Санкт-Петербург ақалақь Ахадеи, абраҵәҟьа Аԥсны иҟазаара аамҭа иалагӡаны абас еиԥш иҟаз аҳамҭа абри ақыҭа иаҭан. Иахьазы Бармышь ақыҭа иалҵны Бзыԥҭатәи актәи абжьаратә школ ахь ицоит 18-ҩык ахәыҷқәа, иара убас Гәдоуҭа араион аҟынтәи ԥшьҩык арҵаҩцәа. Рыӡбахә ҳамҳәар залшом ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәо ахәыҷқәагьы. Ари цхыраара дууп ҳқыҭазы ҳәа азгәеиҭеит Бармышь ақыҭа ахада Геннади Нанба. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп ахәыҷы аду зегьы. Абас ҳқыҭа хәыҷны аҳамҭа ду иаҳзыҟарҵаз, зегьы ақыҭа ҳауаажәлар зегьы ргәы иаахәеит, иҭабуп, иҭрагьы еиҭасҳәоит, даараӡа идуӡӡаны иҭабуп. Ас еиԥш аҳамҭа Аԥсныҟа иаҳзааит Санкт-Петербургынтәи. Уи иабзоураны ахәыҷқәа ашкол ахь ргара иацыз апроблема ӡбоуп ҳәа азгәеиҭеит Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳа ҳраион ахьӡала исҳәар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ишҟа, Хана Владимир-иԥҳа, иара убасгьы Санкт-Петербург ақалақь ахада ишҟа, абас иҟоу аҳамҭа ду ҳазԥшижьҭеи акрааҵуан. Сгәы иаанагоит, ари ахәыҷқәа рзыҳәан даара гәырӷьара дууп, дара еснагь абри апроблема ари ақыҭаҟны иаман ахәыҷқәа ашкол ашҟа ргара, убри апроблема иахьарнахыс аҵыхә ԥҵәоуп ҳәа изгәасҭар сҭахуп. Амш шыцәгьазгьы, ахәыҷқәа, ақыҭауаа автобус рбоит ҳәа иааит. Дара гәырӷьаҵәа автобус аҩныҵҟа блала еимырдон, досу рҭыԥқәа алырхуан. Ажәакала, иахьа дара рзы ныҳәоуп. Иазгәаҭатәуп, ас еиԥш автобусқәа сынтәатәи ашықәс иалагӡаны даҽа хә-школк ишрыҭаз. 2025-тәи ашықәс азы акәзар, 40 автобус инареиҳаны Аԥснытәи ашколқәа ирыҭан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.